Letter Q mo. Last player Ang standing. ina, 29! Hindi ko kaya. Bestie, pasukin mo yung hole. Hall, okay. On more flank, siniyan yun. Joke's over! You're dead! Wala dito. Nandiyan sa inyo. Fuck! Eagle-eyed. Okay lang. There. And when we return. Pero bukas na. Para ibang mapa naman. Wait, swing ka doon, Bestie, ha? Uy! Gawa to. Ang dami nga eh. May lumilipad na naman eh. Ang laki pa naman. Lamig. Suwaka mo nga dito. Ito lang, ito lang. Sa taas. Uy! Italit, tatlo. Tangin. This one. Tang ina mo, bestie! Baka dito, tsaka dito. 30 seconds left. Tas set. Ayan na. Nilabas niya na. Sep, papatay ka na. Ire-rest na lang kita, Sep. Pag umiyak na kami dito. Mid ah. Ang bala. Tara, digma na tayo, digma. Uy! Yan dito sa loob ni yun. Sayang. Nandito yung ano. Get back to chilling. Nice smoke. One enemy remaining. Nice! Spike down. Gotta go. Oh, 5 yan, ha? Putang ina. Lima. Grabe. Putang ina, lupit. One loy. Found one. Launching smoke. Apo ko na. Joseph, Lang ah. bullfrog. Ay. Sino? Nandun, nandun. Ah. Takpan lang ulit to. Natalo pala siya kanina. Piuli ko to. Nagtamod na. Nice! Spike down B. Uy, tong. One enemy remaining. Ang sinigang. Oh, G, G, G. Wait lang, nawala si Julian eh. Nawala sa stream niya eh. Saan naman si Bestie? Panan. Chat. Hirap ka. Magano kaya? Mag-fixer ka na lang kaya, bestie. Ipa-flat yung account niya. Tangina, nagagalit pag ginagamit. Ito dito. Watching here. Natingin ako ah. Meron pa dito ah. Ang bandal. Wala. Nga. Ito lang. I'm gonna kill you, bestie. Reloading. I can't get refreshing. Thanks. Oh, yung plano ah. Meron, babes. Don't keep them ground. Need equipment. Na, babes, i-mid natin tong mga to. Diesel, dude. Palag ka lang boy, puta naka-blitz na. Gagi, lakas. Lakas ng ulan dito. Promise. Seryoso ba? Spike down B. Nice kill shot. Oh! Uy, Juli! Babes! Ganda yung black yellow. Pero kung Bullfrog. Thanks. Oo nga, bandal bro, bandal. Bestie ba yan o yung ano? We've been directed to the cargo deck. Meron dyan, Nakawall, Bestie. nakawall, nakawall. Hold. Okay.
Kasi nasa akin, tanginang yan. Bobong po. Boy, boom! Diba? May connected si Bestie. Yan! Dapat di ka na lang nagtapon, babes. Dapat binilan na lang. Be, Baka. Grabe ba? Tayo. Oo. Pasok. Joel. Keep up. Ah, Aroy! Patay ako. May daga pala dun. Makulit. kanina ka pa plank ng plank eh. Ikaw, boyet. min, ha? Ano kinakain mo, boy? Tae. Wala rin siya sa Discord. So, do we mix it up? Double down? Baka brown out din. Ay, doon. 40, yeah. Asan si Yukuloy? Stop nakasilip to si Spider-Man sa likod, oh. Wala naman. Yan. Kalog sa piya. Ganda ng Sabi mo lang laro pa ni mag-isip Lorenzo. ako, Sep, ah. Tangina, nakakaihi. Pa kayo na, nakapag-arrange ako kaibigan. Baka naman isang kaibigan mo lang yan. Nang sigaw pa. Nep Engels! Nepek-engel. Nothing here, Sep, sa nothing akin na here. lang yan. They're here. Babes, paano mo nasabi nag-i-evolve? Here comes the stem. Baka sa firewall hindi pinablock kaya hindi. Still waiting. Bring them down. Ano na kaya mo dyan? Guys, are you there? Yeah, yeah. Yan. Ah, Kaya mo na yun. Uy, putang ina mo. 30 seconds left. Spike planted. lang. Kaso, hindi pwede lagyan ba? Dalawa. Ang ina, nag-die back ka gago. What must be Ano mo parang gusto mo, boy? Babes, Ano ba request, babes. Ito. Need equipment. Wait lang. Bilang Pakita nga. Yung unggoy, yung gusto mo. Uy, pre, palit tayo. Anong Don't keep us Bestie, waiting. Tatlong, ganito to. dalawa lang. Ah, Wala tayong line. Bakit? Bro, Bakit? pero mga ano? Bala ka. Ayan o! Nakita mo? Bato! Go! Putahan na daw. Kung gusto mo magtanim, beste ah. Walang paluka. Ako ba yung nagtatanim? Dami sa akin ah. Patulong ako. May skill set? Pero pa, boy. Wala Ikaw na. makatawid. Ay, bestie heal daw. Wait lang, beste. Hindi ako matawid, Dirty na ako. pero... Kanina. Gold to na yan. Ayun. Okay lang yan. Joke shit ang puta. Tatawa na naman ako, putang ina. Pero mga Odin mo. Gotta go. Need a drop. We've got it from here. Ag ko yung hayop na Phoenix na yan. Durugin natin yung mukha. Babes, sa tournament ba tayo, babes? Doon na ako sa pader tumagos. Tain ng gamot. Sabi mo ah. Time to hunt. Dito! I've got the hazmat. Bibili na karapat dapat kong ibigin. I must wait a moment. Rescue leader. What happened? Uy, go. One enemy remaining. Nice one. Spike down Ops A. pod. Rumble. Wala na, Dev.
Hindi pa. Sorry. Pinapay niya ako sa... Tangina, sobrang kupal ni Lorenzo Ayop. 74 ano. Oh, tinan mo yung Reyna, difference. sa taas, sa taas. Nandiyan ba? Hindi. Nandiyan. Nakapasok na ata. Nice one. Wait lang ha, wait lang. Ult ako. Ito. Yun. Gun here. Pry open their minds. Find the weak. Oh, fuck. One of them is hiding. Kunyari, Counter-Strike, crack yun. Oh. Pero nakikita sila ng mga battle realms. Uy, gagi. Nawala si Brody. Ako, baka binuksan. O kasi. Ako talaga. Kayong dalawa. Paras kayong bobo. Meron doon. Return to your cabins immediately. Kuha mo na yung sniper mo pagkatapos nito. Yes, sir! So, Ito. Ito talaga. Yan yung gitna. Ayan. Open naman yun. Oo. gara na naman ni Bestia. Gago Last yun, ah. round in the half. If you say Binatas, sinagbutas. Ha? Sinagbutas. Tangina, Grabe. grabe. Gusto yung custom natin eh. Oh, Ha? diretso ako dito. Sige. Parang di nila kine-check eh. Meron na nakadaan ah. Enemy remaining. Spike planted. Generator, bro. Wala ka lang pupunta. stay very quiet. Happen, bro. Doon na sila sa labas. Gago. Utang ina mo. Uy, gago na daw si ano. Gago na daw. Ano sabi, dapat daw matuto kong gumamit ng Raze kasi siya daw yung magpi-Phoenix para parehas kami ng... Dala mo! Using a stim boost. Napaka-engel. Napayeng. Net, pagkainit. Yan lang. Backside. Spike planted. Watch out! Lurk ako. Ako. Try. Nice try. It's okay. Try. Win a One bells, more. win a bells. 92 yung jet. Awal na, bestie. Lawin na ako. Nadidisi daw si Yok sa akin. Yun lang. Restart. They don't have a single life. Puta, hindi nag-reload, bro. One enemy remaining. Yan, Joel. Oo nga. Where are you? Close. You had your fun. My turn. Asan ba? Ang sa tabi Ayan, nasa likod mo na. ta. Ba't mo kinukuha yan? Ina mo. Good crime scene. Kasi nga, Paano barrel hayop na yan? Tangina eh. Nice. Ay! Kailangan ko pa steam pistol. Hindi na. lang naman eh. Sarap din eh, no? Kahit matigas, no? Ang sarap din kahit matigas. Kasi yan dati. Oh. Puro crack din yung mga games nun eh. Pero nagkikita, di ba? So, hirap. Heaven, ah. Wala, bestie, oh. Pinaparinggan Alam mo. ako. Let's go. Ay. Need equipment. Tangina mo ako galing sa iyo, Babel. Beacon here. 1, 2, 3, pasok, Seth. Go! Wala ah.
Wow! Spike down A. Flank na. Flank, flank. Ano meron sa mata, boy? Gagawa ko ito, parang kalumaan, babes, oh. Yung mga baril. What do you mean? What do you mean? Oh, skill. Meron doon. Gamitin mo yung akin. Okay lang yan. Gamitin mo. Gotta go. Ano, nabis ko na. Last player What standing. the fuck? Chef, mid natin. Butas ha. Sige, sige. I'm here. Heavy weapon. Meron dito nga na. Kunin nyo na yan. Meron ako. Sa Tokyo tayo eh. Ah. Uy, putik. Sorry, bestie. Sorry. Ayun na. Mid na. Pwede mo third set. Try na, pas. Magano ko magbablind Bulok pas ako yung skin na to eh. Kaul. Mobilize my pack. Tulad dyan nagwawala dun. Spike down A. Good. Bakit? Sige, sige. Spike planted. One enemy. Someone help me up! In the right hands. Likod mo, Sepa. Pahingi nga ako ng ghost. Need a drop. What happened? Hey! What the f... GG's. Thank you. Tayo dyan. Ayan na. Diyan sa Eloy. Let's go. My city needs me. I can't. May kalaro ba si Joseph, babes? Meron. Sino? Nag-gold Mag-gold yun ah. Lang. Ah, galat. Hindi pala tutulog, actually. Flare gun yan. Chill ka lang. 5. Maga pa. Wait lang ba? Look out! See your bomber! Got you. To me, my friend. Are you there? Wait lang, bestie. Wag. Papalit siya ako. Baka wala ka ng bala. May pantalo ka dun. Nep. We don't know. Please stay in your room. Off the ground! Down? Oh. Nice. Oops. Kamaya ng ano, Ghost of Tsushima. Oh, I don't know. Good game. Ano na? please. Hey. I don't know how to read words. Pakiangin. Picky ears. Oh, ito po. Ito, bestie, GG talaga. I'm sorry. Enemy remaining. Nasa side. Light. Huwag na. Ayan yun. Wa. Tapos heavy weapon agad ako. Joel. Wait lang, boy. Si Bestie. 80 rin na, nandito. Mid. Not ready No. yet. One. Ulit tayo, gusto mo? Ayoko. Kala Ano yan? ko cards, boy. Tiyo mo. Ilan yan? 1. What's up, Ernest? What's up? Mahirap kasi magsalita pa. Ako eh. 28 na nga lang eh. Galing 31. Valorant pa. Nasa isang network. Dati may ginagamit kami dyan yung Hamachi, yun nga lang. Paid na yun. Tayo. Malaki pera niya eh. Thank you. Ingat kayo dyan ha. Silipin ko lang tong potang ng ano na to. Player na to. Hindi naman ako mga 1 kill dito. Nice kill. Nice kill. Grabe yung Take this! pag-hold nun. Yun, Baon binol. ako. Puto Okay ako. Apat yan, brother ah.
Kulang. Sa loob. Oo. Gago. Pag na-hold mo yung side mo, wala na tayong problema eh. Ano? Oo. Ha? Uy, ano mo nga si Tata? Wala na akong balita doon ah. Lurker! Here's the lurker! Lurker's dead! Fire in the hole! Think hindi pa. Ang malaglag. Banda. Radianites we take. Let's go, let's go. The less I borrow from Na, one of bubuhati ko na kayo ulit. extra incentive. Wait lang, last. Nagpa-practice. Nayon na, nayon! Um... Shut him up! Need to reload! Abang wala pa pala. Wala pa na. Sabi mo, pagbabato na. Balo eh. Good shit ba? Good shit, boy. Galing naman nun. Napek. Stage. Wala akong baril. Kano man. I'll teach him to respect. Wait tayo bro, sino to? Easy. Tinghir na naman. Siya daw eh. Pwede lang. Ang solid. Tinatapos ko Bandal lang ba? naman Ay ako. ano? Oh, bandal ka agad. Ghost! Insult me. Nice. Nice. Meron ba sila? Hindi pa. Bakit? Ano naman balita? Wala naman. Gusto ko lang Sa akin, Oo, dalawa sa lang akin, eh. apat eh. Kay babe, sa apat. Hindi, dalawa lang. Let's go, let's go! Type na ako, kaya ba? Yes. Nep! Kienyan! little man, pump us up. Let's hear it. Ako yung translator niya eh. Speaker ng puta. Ang gago. Sana nga hindi mer kasi yung asawa ko eh. Ano gusto ka? Gago, Wow. you died, my friend. Kill ka lang, bestie. Masyado ka naman mainit eh. Brody, tangin na. Si Joseph na sabi niya, putang ina naman kasi, ba't binod na si Wall? Eyes open. We have a job to do. Thanks, Wings. Someone there. Enemies. Patay si. Ano yung akin, Dre? Ito. Meron naman ako isa. Ah, dami ah. Dami ah. Dami Sa akin. ah. Thank you. Ito'y gagi, hindi mo nakuha. Go, go! Likod. Palo na lang, palo. Defenders win. Sige, ano. Dali, akyat. Go. Ina mo, load to ano, boy. I can drop. Y'all need a gun? I'll spot you. Step, bandal nga ako. Nice one. OP kayo, Get Odin bro, get Odin. OP yung OP. Samit. Go, go, go! Oh, Karin. Buta ko magtititi dyan. Right side ka, left ako ah. Tangina, Brody, niwanan mo talaga ako. Break na nga tayo eh. Tangka pa. Bato ka na. Asan ka? Tara na. Tara na. 38! Sayang. Nice try. Uy, Budget lang. nagsasabi. Ano? Quick feed. Kabilaan tayo. Enemy kill. Tara na. Takbo na kaya natin mabilis. Takbo na tayo. Tingnan mo eh. Ayoko. Di.
Ayaw tumama yan, bro. The fuck? Parang ka naman bobo eh. Sorry na. Tangina mo. Kailangan niya ata si Joseph dyan eh. Bobo kasi si Jo. Hey! Attackers win. Bobo! Likod, bro. Bato na ako, ah. Sek, meron dito medkit oh. Uy, kagad din ako sinundan. Ano sumunod Meron dyan sa... Uy! Nauluan, boy! One more. Wala kayo! Natin. Ayaw ba mo? Only brought enough Okay, save it. Tanginang jet yan, oh. Step. One more mid, Not ready globe. yet. Sige, ako. Puntang biha tayo. Ayan. Oh, shit. Sure ka ba eh? Doon ka. Galing. Uy, may medkit oh. Kunin nyo. Kunin mo na. Putang ina. Papasok na ako. Fuck! 100 sage. Don't pick. Yung Hamachi parang nasa... Enemy spotted. Bumaba. Bumarap. GG. Oh. Ah, Fate nandito na sa B. Fairness, madaling araw yun dito eh. Gantong oras din yun. Naglalaro kami. in-invite mo ako, hindi ko yun... Kayo nang barilin ako, yun natin magbibigay na. Ang inong papabili mo ng Icos yan eh. Yossi nga hindi makabili. Ano to? Extreme ba to? Yes, sir. Putang. Tumama. Last player standing. Nice. Nice one. Death. Kaya kailangan mong gawin akong i-mod mo ko para makiko si Andre eh. Garage. Pag-smoke, Oo. Diyan ka lang, oh. dito lang ako. Tapos, Safety's off. Tara, bitaya ulit. Patatas lang yung mojos, be. DG Brawls. Namiss ko yung mga World Holidays namin, ah. Need Talaga? Akan drop. sige. Tuloy nyo na yun dyan. Tuloy nyo na. Move! Nimigo, Sep. Ingay nga niya. To. May ano na ako. May sniper. Hiki ka lang. Yo. John, tara, John. Uy, huwag ka dyan, Trent. Dito tayo. Uy! Akala ko. Lurk lang ako. Gun? Ayaw mo pa, ha? Meron dito. Omen close. Alam mo doon. There's a ball coming this way! Tangin na, kuha to. Uy, hihingit. Wait pa rin ako, ha. Force sila, force. Hold lang sila. Dito. Sige. Need a drop. Oo ba? Gun here. One way natin dito. Ito yung smoke mo. Ito. Putik. Daw mga talon par! Oh maya. Oh,